King of Kubala. Everywhere I land, I take dominion. When I establish my throne, so the time has come. You shall see from where the sun rises. Sunyani, Kubala, Iliso. No, I about the TV, Edino, a cover girl, set off from your good human, so Major so. Nanny and Prim, dear Menu Cassadia. Okay, God Papa the greatest, and the Queen Lupita. No, we you can say Zinza Mills, you can say Potro, and Kobe soup, toilets, ebony garnishing on the ward, no moody. Okay, is Uncle oh, okay. God Papa the greatest, yes. I'm on what I heard me say, Obi in a canchama, a Korean, so it's a Korean pantime. Na say mo so e bi between ti na ekoso UK ne importer mu na ye from Kubala be kan na waje so Elizwe Kubala na emprempren menu ka say Kubala president ye nya bona bagana na be bisasa die na ekoso sa brante okokoduru amanoni a okobɔ ne brei ebusuya mpewa sa ekotoa no abrochire honum no okwa no kofa baby nso oba na okofa no so oba no na oda honum no oba no na think so no issue kakra adwemiyare kakra nti ne nanenam so na brante ye so obetwe na aba ne ho ene ye hye abodam nti hye abodam na otwe ne bata no no console no hu ye na abodam bluetooth connected now connected hu ya no matie firifia tie si murem ene enwurem na brante na dream na why the kingdom abrante na dream no wo yo hene it is a corona what so no eye ne man eye omo dia Ghana fo dia Africans dia ye ne mu na ba ko so beka ho na ono ka na beka ho ni dwumadi a wodi ni se ohene e kan so ohema ne de wo to ono na eja Kubala president ebenim no wawo ama ohema ne tese made no ne oye abawa na abawa ne dwumodi so ne obewo no wasom ono so beka ne tese group of 3 ene ye chekwa na ba ko ka ho no no de edu bebi okonya accident na ofiri mu na nkrofo didim na dewe mu se ye omunyema efa ana bia omwo no na krofu mafo ne se da bi mu free sa e kan se wure mu honko e ho nyam dia ye pamomo ene ene be pamo omo wo mo ti kofi ne se bebi eduru die osa hene kofi ai abrante kama nkrofo nim kana asem chese no woto nyom so no achese enya asem ketwa na eba ne se na abodama tie simu adwimu yade yenkohwehwe na adwimu minimo bi a ne busuafo se omompene ma ne ntukwan ena ode nwa tukwan okobo odam ye de ne duru ne kuroma na abodam na teko Ghana no anything is possible. I say we are no. I tell you baby, I hasten na ye pamo omo. Edi omo free enwure mu ho no. And so still, my say there be ye di omo kwate wo kwate there ko bo nti ase. And omo ye omo hu di omo ye bia. Ye hwehwe mu no. Na obaba ko America no free ba ko so there say baby o free say ye di omo nyina kokko ha na ye pe medical way ede mo ye hwehwe mo adwin mu no hwe ne ye kokko so na kwakwa kamia ye say ye de hye ne de ono de jama as a care no health care ne de jama we nyebi woni ye ma no soa na santai ene Ghana na enrada ababedu kotoka international airport obeduru ya was Ghana should be ready everyone pass we huna manio Ghana should be ready na enche Ghana obeye Ghana yie Ghana bedu o man no so no jinkomo tie ko tie bi bresia. You've come to take over Ghana. You've come to take over Ghana how? Because I'm the king of Kubala. Everywhere I land, I take dominion. When I establish my throne, so the time has come. Kubala, Iliso. You shall see from where the sun rises. Sunyani. Welcome to Ghana. Kubala, Iliso. Enti no Kubala Iliso. That is say asamo abadam wabedu Ghana. Enti prempren die. Wasi ye hwe ni mo be Ghana yie.
God Papa the greatest mun na be didi di bini di abe nanam ye nuso abe nonom Johnson eno kura ye hu so na so de Kubala ilizwe wo so de oma wo de emamo nhwe na moma abodam ni ntim firi ne nuso ne mma kwa akodi obi man so ni tadue mu ma akodi obi man so eye Kubala president ma mene mo ne papa yesre mo ade we mamo ntena so kwasa brante no wo hwe na nanka de numu nyam so a brante vibrant guy or say nam wo se Kubala ebi musi da bi omodam wa sheda wa bodam complete abodam bluetooth na wo kwa manone na e ko connect ma no wo de muni mu ho enti yesra papa wa ba tena se bokọ wata ankafo na me fra o anopa no pantan na o so mo jampa bako ato ha ama wo nti ensure kire wate wo beto ye medical ni de ni wi a ne de wa frem de wa fa spiritual wate yes aw yare ama ho kwan yen sa yare why aba tena se ne jai sa o be ye Ghana ye ni ade te akwa ye hu ye ho ano ne wa bodam complete na wo so de ba be ka ho ebusu ha aha na me de nkomo twetwe do e be si edi no I cover girls of me good year hima so mejo so enkomo twetwe na car sales and so masne na me don komo iba be so mo na cars the details na go screen so no fa number no na car bia uhia e dia ye dealings e dia bo prema chencherenche maka chro so de car no woni bia wutwie wo pe bia rent ko hu na ebo bi din chere de keke o de wo cover girl enkasa wo beti so ma say shu na abafom now the way you na dey about flex me na ye free so ne ye ko GQ travels almost atadu at den travel and tour for mu ni na mu apurukusu omo de omo so pusu nunuma na ate de kankan na ye Adepa TV ya so mu de na tese ya pusu ne ate de kankan mu so mu di no kore entro bie nim I was in Ghana na utu kwan ko any of the countries on the screen na Mr. was a contacting for ticketing dealings sa so na wo kure egu screen so baby aso pese oba Ghana was contacting no sort out eba baby a wo be da in and out of Ghana eba wo car movement in and out of Ghana was bibia fa down mo na omo be hwe aya mama bibia ye kama ebuso baby am edi no cover girls ofre me gudi ehima so eje so makra abuso for amaka obaji travel hotel Sabogi Germany. Global flight from Ghana, China, Dubai. Explore the world with us. Run and fly to Ghana. You better train from Bibia Germany. I brought how na TTB. Now they are for plane. You go to international airport. You go to go airport to your destination. And one person go holidays. So if you are going project to Munya, Bibia Metro, and some project to use. You go to my Divine Space. You go to my GQ Luxury Hills Hotel. I will equip. Maha will make travel also stress free. Travel management, expert in traveling. GQ Travel Hotels. Call us +49 17996 4242 +49 1521 485 2424. Check us on our website gqtravel-hotels.com. GQ, stay connected.